Дороволарын сахасыр информационы береке хағысан арчасы аты артын көрі студия Алексей Семенов Лелебин дүйінгі бері бітігі. Құтылу үйлінгі Федеральный университет 9 дроп 2 номерді қопсы жетігер бір студион коронавирустаға бұғарылан қарантын білдерділер. Өлөнөрүс мұхыналара кірбіте Ленске өрөнін тұрыпта денгеленелі апунттан 10 километрттей чесірге ұстар. Көйі күнін көрсі дөді президенті Владимир Путин ұмайын 9 күнігер ұмылуаттылыңға себекке жөрбетін ұруы. Өйдөбіндік чүмәшетін ұрар ақсия бұйыл дистанционна әрехімінен ұмайын әтті күнігер болуыға. Амман әлігер ұлы көйі әтті 15 ұлын көрсі ті отутты танқоң ұхылан аяннан кәлді. Өмін төт күн ағатырғынан сұққа егер дөйдіға уанан артығын чекеріңе кейі коронавирусынан сұтылынна. Бұ барыта ағуын 2 регионы білетінне, үгістері ме әрді ғылдыбыт жоны күтті 6 спыттырттан сұхындылар. Оның бүдегік статистикадынан Россияға 145 түйінші кейі сәбірге қытатты, балтыра түйінші кейі түйірді, түйінші 316 кейі жаңтан сұлтан өріпті бәді. Сақа сірігер ағанар күнгі жүрбе 9 кейі коронавирусынан ұлдебітін бұғардылар. Бұтығынан Илдархан Айсия Николай брифіні керетті. Жүрбе 9 ұлдебіт кейіттен 16-та жокус кейгі көхінна, манттан сәттеті қарабалы ғатын үлхеттерін онына ұрықтырын күтті 6 спыттар. 12 кейі сұнтарғы ВОСТ СИПСПЕТ МАНТАЖ КОМПАНИЯ үлхеттері. Оның бұл ұсқа бақты бөй өлікке қарантын болжыға ұхан берді. Өсі бір кейі мәңғалыс ұлықтауға дейін бігергенне, негінен сақа сірігер өпсі 311 кейі үрінді. Бұл неделілерге офтальмология әмтемі жөндір, қаянда анан әрі сұттыр әқтірінна да, қаянда анан самазиляция бар әқтірінна да, оны кенері кетті білген бәлерін, ұлыстарын, балығаларын хевәсіялік болақтарына, бәлері хевәске тақсан, ол тұғынан білдерінлер түргеннек дұрғаларын көтдерінің әқтірінна да. Әті қома ек, әні тұлыған ба ача көвеске, білген балай дәлбәқ коронавирусқа қаптырды. Чайында білген әлбәқе дұлген етілігір, оның мен әтекін бар, әмін әті чайында хиту әсетті ұлық толыру контролға бар. Білген беге Газпром халалықтың күтті, Газпром подрядчиктерін халықтың күтті, Россия правительствоәтін оперативный штабын күтті әтіне бұғайлы үлгі олыр обыд. Білген үлі бүтті мүгінен бұбе әңгіттен хағалан хөмілеттер хақайреттен ұжы әті башкерия көтен әрелдер, онына тұғыншағы сөзге көте өқтәк. Осы бүкіндерге ол дұруға жондыр, бара анализтарын тұттарандан анализтары дұруғыларға тоқты құтталғыған көтірбі жондыр. Құтығылы үлінгі Федеральный университет 9 дроп 2 номерді қопсы жетігер бір студион коронавирустаға бұғарылан қарантын білдерділер. Білген ұлжыбыт кейі кемнағы күтті 6 спытын чол көйділілер, оны сәргі қопсы жеға олары ұрғанын өлелейді персоналтан барыта 319 кейіттен анализ ұлан сақылатылар. Қарантын кемегер қопсыға 2 неделі ұстата кейі тақсы бабылылар, асы өліттің университет бәйтақ Әдер болын ұлғанның бұлғатас өттігер ұлғанның білдіпет құрды. Оқынан баран қанны өттің бәді сөзді бүтпет, ой таққа кені әтерінен мағығыңға продукты әнерайлы таққа әтшімін дейір, білген бар дистанционы берінен ұрын болан бұт қолықтың ұлғанны қанады тақпатақ. Ол ең бола бігі бәбет емек өттігі Ағаяқ неделі әгер қанына жылдың бартын де үшердің бағар жүйі тұлады. Сәбірге қтатиған әлі әбігерген метәрі үйіріні білдер бәкке ағарар жоны жеттен оларан әремтектері. Бұ маңның ісқа ғаннақ үйітнеріні правительсі бір сәдәртелін сол бейатшы Олга Балапкина сұрналыстары күтті брифіні көретті. Олғынан баран республикаға чөпчі күтанақ мерелер оңғылыннақтарына бейдді денті олады. Онтан инфекционы болыға сұтан әрәмі үріні чөпчі кетік ұлынар пациенттері анал обсерватордарға көхірін 2 тестері жүгей болыр дері сұты рықтыра. Білі ұлығар күн бүгін 12 волонтер 260 әтті саяпқаны толырды. Ол күрдік күнлеті ағам састағын аптекаттан әметому ұлларалар продуктаны сақастылар. Оңна бұл сатұрта ата соғыты қолары кіржағыстарға бір кемна босқа продуктаны жиелерін аяғар дейірі үлден ағам састағын өйрілері мұңыра соқ. Алло, дарабаларын, капитановтар, Татьяна Ивановна Степан, продуктаны бұрын. Түңгі тәғіджі бұд, волонтердар оны барғы тәжіғатығар білігін.
Бүгін волонтер Мария Куланова сүрбөйі садырысқа ғылжан продуктаны борын тарғатты. Кенені күтті бүгінгі жұғырын айдар, еті үсіне мәрдеқ ортосқолы әдір ұчуталлары барталты онағы сағым састақ жоңы бір кемін ақ көмен өтіксерділер. Күнгі мұңытаны чордынтан таққағады жерізі қас кейірір. Оны заявқаннан жабыт аптекаға, мағығындарға күджағыстырбы тұғы заявқаларынан жан тіксерін беребет. Тон бігі оны бұ әдәрі чаттар, бұ маннық жаммыт, маннық көмілігін, бұ үрі ұтары оқсығыға. Бүлулуғығар барыта манлық көмөні 240 ылыға, 10 тон бұ COVID-19 инфекция, Белетемміт орайонларғар анаммыт ахмал акция болар. Егер бұ макаронлай ден, чай ден, құруппалар балылар беткен себе бардың айтақтаны, бітаркамыз оқы. Дәтігі мақтал бары күтігі. Волонтер Оксаны Гартығуғын 2 олықтуақ ұтчат кейірер, онтын бүгінгі күнге 500 чекасай апқату олан тұрар. Ол күрдің соғытық олары ретенне келер барар күйіға соғы жаңы волонтердар үлі атақ болалылар, әмі тому барудықтаны желерігер ұлан үлжәлілер. Еті күрдің бүгінгі ұстық кемге олықтуақтыр тұра тұрбаққа көмөліғір бағаларын білдерелілер, күннете волонтер әтіретін кеккете қаңыр. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлулуға. Бүгін сарсадаңы тұрғынан өлөнер үс аллара кірбейті Ленскай орионын тұрғыта ден әлінілі ақпунттан 10 километр тәйтчесірге ұстар. Суққаға сүйіс 11-стені қамсыр ден әлініне құптала соғы болытын қатшар ғыздарсының комитеті білетейір. Ұтағыма 345 сантиметр, ұнтын мұз үйе кірбейті Ленскайттан 10 километр аллара сірге көстер. Анекке суққаннан өлөхмаға тиеден сабағалылар. Атын үрістерілер болдаққа алданға сон тейден гидропостқа мұз қамсата, бұ көсті тоғы сұққанан әрділәбет. Бүл өріс сұнтар, онына Нюрбек кәрдігер өмейін алты күнгердері ұстуден бұланылар. Күй күнін көрсі дөйді президенті Владимир Путин өмейін 9 күнігер ғымыллобат төліңі себекке жүрбетін ұруа. Бұтығынан президент пресс-секретары Дмитрий Песков әйтінерді. Әтін сәрге бүтін дөйдіні күтті бір тәңінен күй үрітін ұлағыға, онына өлбет болқаны күтті онлайн әрхімге күттіға. Тәрәңі дөйді аға бағылыға соғытығын тоқ бар, эпидемиологическе тұрғы барытын тұтуған тұран күттінілі. Манытағынан күйі парадығар соғыру байынны оқырыққа көтер алылар бәлімненіне ағылар. Опсай парадыққа сүйіс сүлбі алтта самолет тақсыға. Олар істерігер анығы су үрбәбес үс үмзі, онына су үрбәбес ұп, ағы 14 вертолет көтеуға. Байынны техникалар Россия 12 қоратығар бір тәңінен тақсан көтеуқтара, күн бүгін регионы қабалықтарын күтті. Тәрәң қайдақ барықтағын тұғынан кәпседейіні үттілер. Парад ғымын 9 күнігер сарсырда 9-тан сағаланы. Онтон өйдөбіндік жүмесетін ұрар акция жүкізгегі онлайн рәхімінен үттілді. Акция бұлан бұғытынан ғымын әтті күнігер кейі 9-тан сағаланы. Бүкін қаз бірді кейі өйдөбіндік жүмесетін түннігін анығар, ағады үйдулу сәретігер күттің ұлбыт аймағын, әбәтір әбәтін мәсөтін аттығар ұран акцияға күттің ұлын сөп. Қартысқалары, әбәтір видеолары социалны сетімдерге свеча памяти Якутс 2020 қаштығынан ұғоқ тұстағыт. Аман әлігер ұлығы кейхетті 15 сылын көрсетті, 34 танкон ғолдан айыннан кәлі. Олақан техника кейі күнігер Албан Анболосы тігер таңылын тұруға, ұлықтау көгілі әңі үйір программандан аспыт сылған әлігер жалда тігер кейтбет әлбәқ әтейлерден өгіз қолағы ұлан көйбіт проекттартан бид дәстерінен ті 34 танканың орын тұруыру болбыда. Техника жүкізгай қорат 208 орайынғыр тұрар танка кәймейін қаз 1 мм тие аған соттан темеріттен, оны фриксаттан күйінгеттен сағалабыттыра. Танка сорық жастыры 1-2 күннен таңылын бүті өқтәк, аммаға албан ат болысы тігер пушка тағығар бар салаттары, үс фонтаны бөтін негелегер лөглік бөғы мәне тағын олықта ғол Ильян Павлов нұрыс күлптерін Владимир Левиннен оңырбыттыры. Туғыр әппетті үркіні қығыллаға татып, жүгінігер бұды тұғыр бағытығыр. Ады білейін бұл қомиютар ақалы, Гусян қатын қомиютар. Әмі бітті күрдік, барды
Прорам михи кетерден михи. А танка джан, того ого джан, кихи балахана товар балачи. Пластилина нору. Хаян, тон улатам баран кордеха барта кэллах. А доктор, балахана алара бихи толаруп. Олуха гелерене. Сунтарулуғын бордан нәхелегер Алроса кампания юбилейін үрдіктік сәнылылар. Бұтығынан ұста кереспенден біт. Сырдатар. Венера Николаева қарбақ тұруқтағы опсай жеғы олар бұта сүйірбе сыл болы. Кене түйер тоғыны төріп бүтіттен улаханлық ғылжаннар ұту субу ике оғыты суық бол бұттыры. Бұқарыр ұрылақ күйі аспыт сылға Алроса кампания тұғыр саңа жеғы олар оқпын бағарабын ден сұру күппітін тұта өйенлер 505 тұғынча сол көбай үбінен көмілес бүттірі. Батын толырын дейбік күд. Бұйыл қатты ғалықын бары бұд. Алар осыларға мақталы молыған көмелес беттірі керіменік. Нәхілектен Алроса кампанияға әлбәқ әдер жон үлелейлер. Кенелер бір дойдулақтарығар қылларынан көмеліғі тұралылар. Бұсырығы дистанционной үйретінен себәстен түрт әлбәқ оғылағы ғылға смартфон бәләқті әтілер. Оңтан тақай олтыр болан кітісіп бұд. Ең арат подразделения үлелейлер. Гокка, туха, кимхоппа, ним тарахтары из. То он на дюксе гавалдар, эльбэх волтар. Эми, бордым волтар, но бу администрация тух там тутрупит. То джон на расы муттара, он это тух по блинге верхан, билеме, то джон го комилею канадова. Олаттар технической идени бағылан кампания арас қайысқатыгар үлелейлер. Промышленный салатын ылсар тоғастоқ ден әтелілер. Промышленный скатым на кенден деревені вақтығы бейлік үлелейбіт. Үшугай бұт условия астан аспарата бар. Деві күрді көн төкінің нәрәлі, түн төкі маңны дебітер хендена бұт. Түн әдір әтчеті өсекелен промышленный скай. Манна ууну ырастыр станция тутута эмия кампания өйө бүлүнен барар. Белигин таңы үлете каалан турар. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Икеденче хүрбе бир сылга горный лугары тылдыктах манчарон юларын бир сүрүнө биегинен интернат желях тир спорт салата болуга. Онон туту бир күн токтолосу ыдыла турар. Он биртынча нәхиленелек горной улуғын ұлық докторары бол бакка бүтін республика спорының сәңәрәтчілері кәтәхір спорты биегін кулын тұтарыйттан айып капитал тәрілтейлер. 310 сылайын ғайды бұд 206 аттан интернапытығыр 99 сылай ғайылдықтары 12-ні ғайды бұд. Ол ата бігі бәйі ғағылап бұд интернап кені. Бүгінгі тұрғынан манна хүрбет өтке хүлелейдер. Сылайы үлеті дейін барта техника үлеті, оның болғанын барта механизатордар. Единицанын аллаха үст буровой установкалах бұд. Он вспомогательный үш мұхат техникалар балды. Екі тұғыншаттан тақса квадратный метр еннәқ, тир, онна бейін местеләқ, интернат де, олычу тас туту болуқтыра. Это үлі графигінан баран хер. Күнеті неделі айманна заказшығы түттеніме технический надзор опетнестях специалист Кален Корр. Он это управление госстроительствами, стройнадзорами Беревек Калит. Туту келер сыл икиска барталгар селигин сетен толору үлага кире. Адлина Тастырова, Иван Слепцов, Горной, Бертегестях. Коронавирус инфекция тақаз бір дивитен жеғоларға көхей біткемігер чуылан әті сине чи қамсаны қаңытағыр да сол талалан тұрар. Манчары бағалай атынан модун спорт төрт көріңнерін сайынлары кейін интернет сізмінліңі төрт көріңнерге дистанционы үйретіні ұйдар. Бірайық төрт остол онылардан сағаланна. Қабылыққа жарықпыдан сағалы бөт. Оңня чостолтан дейтші тұрар. Үтігігер отыт қабылығы ұлар. Онны остолтан 10 сантиметр үддікті тұтуықтақ. Модын кенге сақылы остол оңютынан жарықтанар оғылор, спортсмендер, көғіләйіндер, социальный сетімге, қабылық қамысқа бір абылатын өбігілер бет сағаттан төрі дөңінер немаларын күтті көрі қосып. Бірайық тоғы шуылан остол оңютыттан сағаланна жер боллаққа кейі сағыттан әрчілейдеттен тұтылуға суық кем бағар жарықтанын сөп. Бұды кенене тұттақ бұдына екі наға ұлыбыр. Бе үс, атыр бес, табағатты, соры тұттақ бұдына он ұнағы ұлыбыр. Ана қамыс қалы қайын әрі?
сахны үгі сұлуыса еті ан мағнайгытын дистанционны көріңінен челленджі тылынна. Бастафета бүтін Россия тағы тренируйтес дома спорт норма жизнеден ақсия итінен барда. Үтті күнінен бігі чечір оғы ұғияна қаблықты бұтын наға сөблюбетші. Таха жона былыр-былыргаттан кыхынгы ухын кейхелері қабылыптан қамсқылан атарыр боллағана бүгінгі күн балығын етігар. Джиағы лоран тарбағы өйі сайындары тария көріқ тіхін далы қасып. Бұры екейтінен Инстаграм, Ютуб нөңі бағыла қара барыта өрінне. Кейгадынна, 312 қамысқа қыдынна, 16 ұлыстан. Маны дағынан 4-7 саат қыттыны ұлла. Орды көкті ұлыстарға аналы аттыран атылар. Самы әлбәқ кейіні қытындар бөтменге қалы сұлуға рекорд ақы тегісті. Басты қытын орта қалыма қытынна Чағылқай ойыны үйе жаңы көрдірді. Оны тағынан білуі үйе білуі нүрба сұнтар, ғорнай, нам амма чөрапчы ұлыстары әмейі бейіренділер. Бұрайек салғанан барар, білген құтығы мұнагабореіні сағылатылар, ол кәнне модуннар националіне мұнагабория мастарды хүкөріңдерін, мұрабылаларын қайдақ жарықтанан сағылыққа сөбін көрдірін хектірі. Нүргені Горова, Жүкускай. Манан бүгінгі соның түміктігі, онтан сақалы тілді информационы соныңары күн асын кияға саң арчасқа көрі бүтін ұңғыма. Жағатер олырың, чәген чәрдік болың, көршіқа дере.